musica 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 ah ma sei fatto no ecco perchè il tuo cuore non ci vedo no voglio morire no no allora allora no no io non ci credo non ci credo ah ma il girasoli oh è bellissimo non mi sento male così no guarda ma che è un pirata ah hai visto ancora però ogni palloncino si ho visto le foto tutte le foto che ho visto che bella non ci credo non mi hai fatto tutta la struttura tutta la struttura ma c'è anche un regalino non ci credo musica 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 amore perchè tutto questo romanticismo cosa stiamo brindando ah a breve a me però me lo puoi dire eh volte no musica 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 Ciao